Cześć, Siemanku Ludziska, z tej strony Pietrano. W dzisiejszym materiale chciałem z Wami podsumować sezon 2019. Ten sezon był dla mnie naprawdę wyjątkowy, gdyż poznałem naprawdę wiele ludzi. Zjeździłem 3 kraje, dużo razy byłem w Niemczech, wiele razy byłem w Belgii, ale więcej w Holandii. Ciekawe czemu. Naprawdę byłem na wielu zlotach, poznałem setki znajomości, nowych znajomości, gdzie niczego nie żałuję. Szkoda pierdolenia. Jedziemy na kebaba. Widzimy się na cebulce. Pozdro! From the left coast where we take sound that combines sunshine with rhyme, move them around. Take it slow, watch the smoke we blow. Też tak, przygoda z Holandią i w ogóle z motocyklem zaczęła się u mnie mniej więcej 20 któregoś września, ale tak naprawdę nie jeździłem przez pierwsze prawie 2 miesiące w ogóle, ze względu na to, że nie miałem ubezpieczenia do tego motocykla. Zaraz wrócę do tematu. Muszę kupić kebaba. Kupimy Durum Doner. Durum Doner ekip. Ja pinę. No carrot and onion. Ja. Dziękuję. Tutaj, gdy dostałem to ubezpieczenie, to wiadomo, na początku nie było tak łatwo. Zacząłem jeździć, już była ta pora zimowa, już pierwsze śniegi, pierwsze poważne deszcze, czasem grady, mroźne deszcze. Ale dojeżdżałem do pracy codziennie te 30 km. Naprawdę tak się wyuczyłem na tej Hondzie jeździć w deszczu. Żeby spowodować uścisk, to już naprawdę musiałem się postarać. Także wszystko było pod kontrolą. Dawca. No i pierwszy jakikolwiek zlot, na którym byłem, na którym poznałem wielu nowych motocyklistów, wielu pierwszych motocyklistów, jakich tu poznałem będąc w Holandii, to były właśnie Moto Mikołaje. Wtedy spotkałem się z Dreksem i z Cichociemnym z Husarii. Jeżeli oglądaliście Moto Mikołaja, to wiecie, o co chodzi. Spotkałem ich wtedy na stacji pod Bredą i to były w sumie pierwsze początki. O kurde, bez kosku. To były w sumie pierwsze początki moje z Holandią. Potem wszystko zaczęło się rozkręcać, czyli pierwsze zaproszenie na rozpoczęcie sezonu. I z takim czymś jeździliście. Daj troszkę. Troszeczkę. Troszkę. O, brawo! Piąteczka. Tutaj kwadra na fajerku. Holandii. Potem następne jakieś mniejsze zloty były. Znaczy mniejsze, większe, to już nie będę wnikał. Ale piździ, mam 1 stopień na plusie tylko. Znaczy 1 stopień. 2 godziny temu jak patrzyłem było -1, nie? Teraz jest jakieś 0 albo 1, bo nie widzę lotu w ogóle. Czyli stopniało. Słońce pewnie przygrzało. No i wiadomo, potem był zlot za zlotem, poznawanie nowych ludzi, masa przeżytych wspomnień, masa przeżytych przygód. No, także naprawdę nie żałuję, że tu przyjechałem do Holandii. Nie mam mowy. A tutaj macie małe podsumowanie tego, co się działo. Na koniec sezonu wrzucę całe podsumowanie, albo w nowym roku. Zobaczymy w sumie. Mi się wydaje, że najlepiej, gdybym wam wrzucił tak w styczniu całe podsumowanie sezonu, gdyż jeszcze będą Moto Mikołaje za 1,5 tygodnia. A potem będę miał poważną decyzję w życiu, ale oni już niebawem. Także no cóż, zabieram was do oglądania. Pozdro! Days is hot, nights get hotter. Fathers better watch your daughters. From California. Days get longer, nights get shorter. Remember the police got quotas. From California. City of angels, here even angels watch the angles. Living in California. Showing nothing but love, bringing peace till the bush turns shut. These days the seashore see a little bit more, but I still up all day, I reflection plus more. I love breeze, long laugh, palm trees, guitar chords, old blues, reggaeton, click clack, a skateboard. What's that making me feel this hardcore? From the land with the hip hop that y'all gon' starve for. Bob your head so hard, wreck your core for. I like money, but your love and respect is for. Así lo es, su califa, te aplacan a prisa, saliendo de la barra o saliendo de misa. Put them down, no frown, deja ver la sonrisa. No beef in the party, but I'm killing. Brodzie doner, to sobie życzy. O kurde, chyba pociek. Chyba pociek skurczył. Nom nom. Nom nom. Venom teraz pierwsze co napiszę. Kurwa Pieter, przez ciebie zrobił mi się głodny, jadę po kebaba. Ach. Doner kebab, Azeba curry, polecam. Zapierdalać, żeby się fajnie jechało. Cicho, bo kury jajek nie będą znosić. Biedne kury. Łuk, łuk, ogień, ogień. Pozdro Bezor. And starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone. w sumie tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Oraz żeby być na bieżąco, zapraszam na Instagram. Ze względu na to, że tam o wiele więcej się dzieje. Tych facet był bardzo ciekawy. Ej!